Mbwa, ngwendo harumwa ze assises zo ndo wa sirikali. Enu utsuhenda wo nde opposition. Izo ndrabo. Tsi ndzo kweli. Pvenge le poto la handani, ndo mdjimilikisho wa sirikali oharumwa le fuvu linu. Kedjambwa ke sirikali kedja lazimu wa jouer rôle. Mana lazimu wa accompagner. Ze ndrongoo zende ha desturi ya kawaida. Lazima wakena mdjibalio wa urassurer. Wathibitisho wandru ka zindrongoo za msinadi za hentsi yahatru. Sha we ngwamini uka hata hapvaha sirikali bahati mbi kazidjadjiri. Le poto la pvili ladjiri. Ndo mtoreo. Wakao harumwa ze discours za madhwamana, baadhwi za madhwamana wa sirikali. Hatorea zijanibu, hatorea wandru. Mwisheleo, hata mwisheleo, makamu rais, Mustadran. Mwananyasi Mustadran, haparo enda hata mwiso. Hafanisa wandru watsudjo renga funvu, no wandru wendo wafia Maore, harumwa zindzia. Lo poto la pvili. Ndo kaya, eka ngaridhukuru assises za mada yinu. Edhwamana ka, ya lazimu kikane sirikali. Ndo makinisho wanadamu. Ndo rassurer wanadamu. Ya uka mkontsi pvadzima ndiyo maslaha ya hentsi. Mkontsi pvadzima rirendezi ya hentsi yahatru ndiyo maslaha. Sisi parti Razi, riono kaya ngarendao, e mashindano ngaridjo yafanya humoni, mwezi hazi ka ngazidjo fanyishiwa. Iho ridjo ka gongana naye, ngaridjo gongana. Ezo ridjo elewana, ngaridjo elewana. Wo ndo mdjibalio wahatru wahe parti. Sha ketsi fasiri ukaya. Yamba katsu amini. Uka katsuhenda. Handani ka ulazimu ke pvafanywa démarche. Démarche za sirikali, démarche zahe madhwamana, wehantsiwa, wahendesa ze assises zinu, za utanabahisha wamba kwatsuhenda, wa convaincre, ili washinde warenge funvu rike hau pvadzima. Kazidjafanyishiha. Sha kinyume, marisiza, ne zakaendelea. Ehe, ye Kamaru-Zamani, parti Razi nganyi yapvo, harumwa zinu wezo huvumbwe mapoto yontsi pia, ye ndjema ndo kana mbakishe pvanu, no kamtsushinda, au kamdjashinda mwonde bahati ya uzia ze ndrongoo izo ze discours ze mwahe daula, zahe mavisi, ne namna yabidi watsudja watsaho, ani, zabari mwatsushinda mwazirongoa, we mfanyadje, eka mshindi ke mzamba kazidjarengwa, zabari ndini mtsu. Tsiwamba pvanu kaya, wajibu yahatru, zifikira razanie iho zaniwao. Wajibu, ezwamana yahatru, tsundjiyo harumwa ya zindrongoo za kisirikali, ngaridjo donner position par rapport yahe namna zindrongoo zendao. Hama mkiasi ukaya, harumwa émission inu, ngaridjo zitekeleza, harumwa namna ze démocratie rwarilwao, ushamfu lwao, ze média namna zirwarilwao, imarisiza yaliyo, ze opposition, namna zisafilwao, use ngaridjo ndjiyo harumwa ze débat izo. Sisi, karitsi radhi harumwa mwendo wa manduwo. Sha onika mfano. Djo nika mbapvi ze fikira zahe parti. Ikao rizanilia wandru madélégués rawapveha, harumwa mashindano yao rizanilia. Hunu zikahambwa, ukaya, pvanu, assises ngazifanyiwa wele tournante itolwa. Mfano. Mfano. Se parti Razi ramba ukaya. Position yahe Razi ne tournante. Position yahe Razi. Ramba ukaya. Pvanu ye tournante, e mwana hayo, nde stabilité ya ntsi. Nde stabilité ya ntsi. Sha, ngapvo ndrongoo lazimu zirekebeshewa. Yapvo ifasiri yapvo, kadjaka mwafaka mtru wa tournante. Wala karitsi mwafaka. No wandru rawapveha, wazidéfendre. Ama, mirekebesho ikao ngiyo fardhu. Hauka ngasi harumwa ntsi ya démocratie. Rifanya dauzo la zaidi ya maha 12. Enamna ntsi yenda. Emarisi wavotewa, waka udjidai, ne siwa zahao. Waka udjidai, hata pvaha, Wandru waswili daraja ikao hata emidji. Wandru kwadjidaiyo. Niyo. Iyo, ketsi masulaha harumwa entsi. Sisi harumwa ze fikira razeleha. Ramba uka ye tournante ikaye, sheni mndru djikende candidat, yatsungulwa ne jimla he maraya pia, pvake premier tour na deuxième tour. Anifasiri apvo, ze primaire na za supprimewa. Pvake premier tour na deuxième tour, leo amwandzo nde candidat. Tournante ngiyo Mwali. E tournante ngiyo Mwali, makandida Mwali, sheni djwenda candidat, yatsungulwa ne makomori ye pia, ragwe premier tour. Haindi. Makandida wa Mwali bahi. Oui. Sha yatsungulwa ne zisiwa ne zisiwa pia, ne mareya, ma électeurs wahe Komori. Haindi. Na rone zadjiri. Marala ni hudja. Leo, e tournante ngiyo Ngazidja. Mimi Mbeni. Amdjokaya ikao Mbeni pia wanivoti, apvo mdjoka harumwa wararu. Amdego maha mitsanu, yotso shuhuliha, yo fwari ya Mbeni. Ili wadja nivoti. Pvoko amwandzo niko harumwa wararu. Harumwa wararu. Hata entsi, eni mahale utso Mbeni, ntsuhudjuwa. Emihima entsi ntsina haja niyo, ntsudjuwa. Endje nifanye, amwandzo ma vice-président Mwali na vice-président Ndzuwani. Amtsaho mnada huni Mwali, udjoshinda nibele wandru, yadjake nde vice-président, wala taka mtsudjulana. Wala kapvatsi fikira mdjulana o. Amtsaho, pvanu amina tabu zahe mapesa wenda candidat, amtsaho mdru djoshinda nike chèque. Yala ake vice-président hangu. Ili namna zinu ngozenda. Leo, omwiso, hatwari yahayo zo hindri. Ze parti politique zifu. Ze parti politique, kapvatsi parti ya daula, zilo za msinadji. Hakweni wandru ngwadjipangao, he tournante yahawo, ne candidat, e ba candidat hawo wadjake wanu mwararu. Eka ridjafanya taratibu kaya, no. Haina mndru ndo candidat na tsungulwa ne maraya pia. Apvo nga ufardhi. Bo mndru Mngazidja. Wandzo ende candidat. Ukene mba waho Mwali, ukene mba waho Ndzuwani, kuna udjoka harumwa emaha mitsanu iyo, kukane no wandru ikao ndo wadjo himiliya harumwa ezisiwa zasaya. Apvo ze parti ziridjeyi, harumwa ze furswa zahayo, zirelewo harumwa ejimla he daula. Wo mfano wa opposition ya parti Rahat. Parti Rahat ngaramba ukaya ye autonomie des îles ngiyo muhimu. Élargir autonomie des îles, yo ke zisiwa, wadjuwa wadjidjenge, ngizo muhimu. Yapvo, kena ukiri gouverneur ya nomewa, yapvo autonomie kayitsi. Yapvo ngutarumlwa nezi ya dju. Nge lazimu wo gouverneur yatsungulwa ne she isiwa. Ili autonomie des îles ikaye. Ibakishe. Ezisiwa wakene furswa ya hina mna udjiunda. Yofikiri ye mima hayo, rejimlisa. Maendeleo yalo Ngazidja. Maendeleo yalo Mwali. Maendeleo yalo Ndzuwani pvwe ntsi ngendelea. Ngapvo suala la saya. Parti Rahat karitsi d'accord. Enamna le bwanyiso la madéputé zilio. Kena mkinshiya. Ukara ngu ndo mwambwani. Hata mpaka mtsanga djuwa dimani madéputé mararu. Rangu ndo mwambwani. Hata mtsanga djuwa dimani, ya madéputé mararu. Rangu Mbude hata Dimani. Wakati kao, ngapvo wandru watso kiasi. Watso kiasi na midji mine, harumwa midji yo piya ngona député. Yapvo kapvatsi répartition équitable ya madéputé. Yapvo la rambo wakala, ngapvo wariho midzoka ya zao upvirila midji miraru, na wasari djo amba wo midji mengo miraru. Yapvo e kawaida ngiyo dahu. Izo mwengoni mwa ze fikira, e parti Rahat zifikiriyo, ramba uka lazima rizidafi harumwa mikontsi inu. Ngaridjo bakisha harumwa ye ze assises ndo ukaya, ze hazi za ntsihu ndraru, ze hazi atelier thématique zifanyishiha. Tsikandza niramushiwa huonesa ze mihima ikao e parti Radhi ngondo idafi, ze nauzi kazi ndji haku haku. Ehe, yo parti Radhi hakaya riono Houmed Msaidié hakaya harumwa ye axe ikao nde ze institutions zahe daula. Ehe, rikandza rambushiwa inga pvo garantie harumwa wana wa Radhi ukaya wakaya harumwa ze thème zinu zontsi pia. Harumwa ze thème pia, pvaka mawakala wa Radhi. Hutoa mfano. Oui. Thème zila zontsi. Oui. Hutoa mfano yahe e thème yahusu ze institutions, ikao ndo Houmed Msaidié yaka. Tija? Dali. Hakaenda Abdou Soefo. Hakaenda Abdou Soefo. Iyo, unisao muhimu izo na kudévelopper pvanu. Na zinamba pvanu, zo ndo ze position, kawa zidafi. Ha dzina lahe parti. Apvasa ngapvo zadunga apvo. Baada ze hazi zafanyiwa, ze commission mbali na mbali. Ngapvo hazi ya synthèse. Ilazimu itekeleziwa. Ya ujimlise namna ye mahadisi yaenda. Ngapvo matoromo. Matoromo mana ngamishao ukaya, nga baadhwi za masuala zatsuhadisilwa harumwa mikontsi iyo, zambwa zitrilwa harumwa synthèse. Kazahadisilwa harumwa ze thématique. Harumwa ze thématique, zambwa zitrilwa harumwa synthèse. Yapvo iyo, ngetia utaradudi, oharumwa ze débat, ikao ndo zidjoka ukaya. Haukaya synthèse izo, wandru waka ma représentés, ngwadjo djuwe zambwa ne zatsuambwa. Sha pvanu nari djuzise. Eba ze démission zidjao. Zatsu zinu zidja hindri. Yomkini, ngapvo wandzao masharti, watsokeza wa démissionner, ngapvo wonao ukaya, ngapvo sarfa mbi za mali, ngapvo wonao ukaya, ze ndrongoo kazitswende namna ya lazimu, ngapvo wonao ukaya ze ndrongoo zimilikishwa ni wandru, kazitsi harumwa ye esprit ya ze assises inclusives zakaza, zambwa rangu mwando, sha hama ndrongoo zisa zapangwa, zandzo zifaradhishwa wandru. En tout cas, ngapvo démission na démission ikao ngazidjao. Ehe. Na iyo, yo daraki nkuu. Yo daraki nkuu ye sirikali waringao. Hauka ze assises zinu tsizamba pvanu, harumwa esprit yahayo za handani rangu mwando, ka faida ne ntsi yahatru. Hotso wafikiane omwendo wa hwenda maudu. Déjà, hoka ngapvo wakantsi na watsukantsi. Yo tsi, yapvo yo échec. Yo, hamo ni so sikitifu. Wo sikitifu. Ngapvo wakantsi na watsukantsi. Na mkiasi ukaya, enge, ze ndrongoo zilingwa kidhwamana, paka ze taratibu za ndo elewana hata ndo wadjo wakantsi pvadzi. Kamaru Zamani, ka mndru ngu elewa ndro, mndru ngono kana ye radhi, be sha raha kwadja djiunzulu, sha mndru ngono hama ze ndrongoo ngazirambushiwao, au ngamrambushiwao ni baadhwi za wana ndrongoo, tsikandza ndrambushiwe, ehe, yeka mtsuono kana, holiho ndanu wadjiunzulu harumwa ze dhwamana zahao, hasibabu mapvoto wayo nao yesa yandiso ndjia, ehe, kutsuono kana wandru walio kinyume nezi hata mpaka ndapvaha watsu ndjia harumwa ze assises zinu, maudu, ngwadjo mwandzihana harumwa ye madaftari ya ukaya nyi mongoni mwa wandru ikao, mtsange ntsi mindji harumwa mashaka. Shiando, shiando. Enge zidja ndrongoo zinu mfano zikazidja. Wandru ngwaruhao, wandru wadjoka waruhao wendji. Tsiyo? Dani. Paka pvatsi ya pvatsiwa, yabaki. Enge zikazidja, mkini, e mashindano yadjoka madziro. Pvake zadjoka zibloqué kazidjo menyesheha. Sha, amstehi ka haina mndru ngena namna yaonao. Haina mndru ngena namna yaonao. Mfano nduwo, ngapvo wamboka, kwatsuenda kwa mwando, heze taradudi wakanazo. Ngapvo wese wandjia. Wadjuwa roho, hizo wona. Ntsudjuwa maudu no shawo zidjo djiri, zidjo shulwa. Ntsudjuwa baada le 5, ikapvo zasa zidjo ka udjiri. Sha izo nambao, échec ya ze assises. Inu hasara hentsi, ne sirikali ngwaona daraki nkuu harumwa izo, haukaya e masharti. Samba pvatsu na komwando, masharti yotsongeza ze ndrongoo zende kidasturi, kiwastwa, kwadjazi créer. Wadjimilikisha e suala swe hao, warudi, pvaka hutuba, na discours, na zitrendwa za umarusa ikao si madhwamana. Kamaru Zamani, tsi haribakisha harumwa suala linu ndo ukaya Mwazaba Sidjusu hadjiuzulu, watrangazadji watsaha wadjuwe ntsongeza muhimu, ze source rilo nazo ndo ukaya mwongoni mwa eza sababisha yadjiuzulu harumwa ze dhwamana zahahe ndo ukaya ngapvo mijarada yesa yapangwa yakandze vumbihwa, yeye hono kangu tawo, kabla zahaze djagonga, mijarada inu itsitilwa, hata wana kabula. Ehe, tsikandza ndjuwe, e janibu ya sasa ya radhi ndrongoo hama nda zinu, enga mdjo kafanya, kama ndo ziona live. En tout cas, nge lazimu ike clair, yauka sikana udaza. Ngaridjo djuzula, ngaridjo bakiriwa na to mwiso, izo ndrongoo za mbali. E parti ngaridjo djitamka. Sha ho udaza kana udaza. Apvo ze taratibu zo mbili. Wandru djo djuzulu, engiyo maslaha. Au wandru wa continuer wana to mwiso. Pvanu to mwiso uhidja. Ato mwiso uhidja. Eni wandru kwadjo fanya bilan ya zadjiri. Ato mwiso uhidja, pvanu ze assises zinu zehisa. Ngapvo ndrongoo ya lazimu zidunge pvanu. Yeka mfano, harumwa ze assises zinu, zidhukuru ndrongoo ya lazimu sha shibadiliwa. Yapvo kitsu lazimu wandru wende harumwa référendum au congrès. Yapvo ifasi yapvo ze mbwana za siasa kazidjahisa. Ze mbwana za siasa kazidungiao. Eka pvadjiri ndrongoo hama ndizo wadhukuru yapvo za madhabu basi, wadhukuru hata amalimbi za mapesa. Harumwa sadja dja mapesa uli harumwa sepa. Hazamba ndo ani boka, pvanu emana ramba ngarifanyo bilan. Rihukumu zembi, sha harumwa sheka, sodja, ngaso harumwa zembi zinu izo. Azandzia. Donc, yapvo, mkiasukaya, he makati yadjao, kapvatsi janibu ya siasa lo ntsi pvanu, itso folu djitamke, haukaya, ze assises zehisa nga umwiso hazo. Umwiso hazo, ngiyo fardhi, haina janibu ya siasa wadjitamke. Ye pvanu wanu hata mpaka dapvara, watsuhudja ngona faida ngo harumwa uhasarifu harumwa le suala lili. Ze janibu za siasa sodja. Amstehi, e décision hawo. Taradudi. Bakedja kaka wadja kaona e muhimu ya ze assises. Tuhuma na taradudi. Ikao hausikitifu, hausikitifu. Ze ndrongoo namna zilawao, ne ze démission zilawao, ngazaboka ze tuhuma zawo izo, zika buse fondé. Sha e suala, ye taratibu, yo wafanya nde ndjema, au henda wandru wawane nde ndjema, iyo ni mndru nge libre. Holiho ngarandzo rinike maraya, apvo narihundre bahati ripvirilia harumwa ze nukta rapara, Kamaru Zamani pvanu, rido pvira hamba pvi ngenyi maraya, mdje mdo zinanua no zidévelopper udjumwa pvaha ngarindjiao harumwa, ukaya ngo vumbuha kuyu, mdjitamko ne dictature na izo, mbese hwishiya, ukaya udja pvanu kabla ya heye taarifa habari yambwao, ya ukaya ngapvale ndiwao ya huwa yinu. E opposition ngwandzo wafanye bundjilio kuu harumwa le bangwe la Mbeni. Raisi wahe jamhuri nguswaliyo djumwa Mbeni, yafanye monano mhuu. Waziri wahe ze habari za ndani hamba kwana ufanya. Ehe, Kamaru Zamani le suala linu, ngolipvimiso dje pvanu hata yaho wane djumwa. Maarifa ya kisiasa ya Kamaru Zamani harumwa suala hama ndali. E suala mdjo djibu kisiasa, sha wadja udjibu kimdru Mbeni. Tayib. Hauka, anu kabla izo zontsi pia, mi dhwamana Mbeni. Ndo mdjini hatru. Ngamdjo andisa he le fuvu la Mbeni. Wa Mbeni wondjiliwa, wambiwa uka raisi wa daula ngudjo, e djumwa, adja swali djumwa hunu, yatsamiye e madji yala ratrilwa rangu Hadjambu hata Mbeni, neze kililu he projet ya Mohamed Ali Soilihi. Ikao, pvesa mamwe, watriya ze transfo, juzi, e madji, yesala uziwa ni mamwe. Ngudjo yatsamiya. Wakati Mbeni wambiwa e suala iyo, pvatekele apvo kaya, ze parti mtsanganyo wa ze parti za opposition, wakana azma yo udja waswali ye djumwa Mbeni, sha holiho wamba uka raisi ngudjo, ngwadjo dje yahowa harumwa bundjilio lahawo. Masuala yayo mayili, Mbeni tsi mdji rebelle. Mbeni mdji ikao wo stehi. Mbeni ngapvo démocratie. Pvazoni wata harumwa ze voti. Wakati raka harumwa ze campagne. Kapvatsi mndru yaka Mbeni udjo subuti yambe hasankadiwa be candidat ka Mbeni. Mbeni wadjitamka uka ngwadjo lahiki raisi heze namna za lazimu, ne sheo sha lazimu raisi. Kana udjua hamba parti wandzo wadja wafanye bundjilio watsidje. Izo responsabilité politique ikao mdji wa Mbeni tsulo sarifuo. Mdji wa Mbeni, iwadjibu, ndo uka haina udjua amba ngudjo mdjini hunu, yalahikiwa enamna ya lazimu. Fakefa raisi wa daula udjua yatukuzo mdji yaswali djumwa, sha wadjau yatsamie madji ya faida yahatru. Ama, mndru keshe bashinu, nisikitihe he makaulu nambiwa ukaya myatowa, yatangaziwa ne waziri wa ze habari za ndani. Uka mudhukuru pvanu wa. Handani, pvanu démocratie. Hondjo harumwa ntsi inu, ngapvo wandru hata wafa. Pvafu wandru, azimo nde démocratie. Ngapvaswani mabwade, wandru wazirewe. Ngapvo mashau yahenda, hauwaniye démocratie, wandru wako wanana ma mercenaires. Ngwaridjaliya riwaswili daraja inu, yokaya mndru ngudjuwa hadjitamka, hadjitekeleza. Ze mbawa za matangazo zitsambaliya, pvanu tsi duwaze. Komori pvanu, pvatrende pvandjiya télévision privée, re télévision ya daula idjendjiya. Haina mndru akahenda yetekeleza e masharutwi yahe. Eka ramba mredjeyi harumwa, eka ramba ngaridjo harumwa ndrongoo za eze assises, ike mtsango wa eze fikira za hena wandru. Eka ngaristahiyo esprit iyo, ka unu mtsango uhusu ntsi yahatru, wa fikira harumwa ntsi yahatru. Epvanu shinu niliyao, pvo ntsodja le Moroni, nandja harumwa débat. Eshinu niliyao katsi ndja bangweni tsitekeleza ze fikira zangu ini, kwa mwandzo ntsange. Etabu ngiyo ndapvi? Yo hara wendi. Ngamlaani omwendo ulo harumwa ntsi, wandzo uredjeze dingoni ye démocratie, wangamize ye démocratie, ze mbwana wa Komori waziwana hata pvanu. Mwenyezi Mungu yaridjaliya, ritsuhama ntsi zindrwadji, ziplano zitswaimo, sha ini mndru yadjo yadjitamke, yatekeleze fikira yahe, nkodo watru mabangano na mashindano. Harumwa ntsi kapvatsi ndrongoo ilo mdjumwa amani. Omwendo unu ngo menasewe amani yahe ntsi. Ngamlaani. Ngamlaani ukaya yambwa raisi wa daula ngudjo hunu djumwa. Ye wadjibu ya waziri ndo udjiraswire ukaya ngapvo makinifu e mahala risendao. Tsi ndo tsotsa, tsi ndo toreya. Yapvo, e waziri ngurumishiwa, e raisi kwatsumrumishiha. E wadjibu ya waziri ndo udjiraswire uka ngapvo amani, yatrewe amani, wadjoka ngono su, yadje wamakinishe, ili omwendo wa raisi mahala upvire ha amani. Wasira tabu. Sha ngapvo ndrongoo zanihoza. Ngapvo ndrongoo zanihoza. Hwamba kaye opposition kena udjua, urongola Msirini, kena udjua. Urongola Bangweni. Bangweni, eka wandza wadjenda kabuli djuwa taki. Ala kulli hali. Ele kabuli la taki ndele djibu ngufu. Tsi haki. Na waziri uwo ikala wodja ye towa fatiha. Tsi haki. Yapvo fasiri yapvo raisi ye swali kanu djo henda, pvo kaburi djo he mwananya. Mba fatiha. Tsi haki. Mkeradhi, ba zindhwamana. Zindhwamana, pvanu, ba umsankadwa. Na pvo yambo ende akahumtowa pvwadjao, almarhum. Ala. Iyo ntsundja iyo. Ntsundja iyo, mana mdjokaya, ministre de l'Intérieur, yo stehi, almarhum Taki, yekala wa kaburi dju haye, sha ho rirenga. He makolu yayamba, yapvo ngufasiri ukaya, apvo ndo pvapvo ngufu ya lazimu ondro djuwende. Yapvo nguziyo raisi kwatsende yapvo. Iyo sha aibu ka raisi hadja swali djumwa sina, nga mwananya raisi, yadzishwa mdjini Mbeni, ikekende kaburi djuwa, tsi haki. Na iyo tsi namna ya utowa amani harumwa ntsi. Hunu ngaridjifikiriyao ye namna ya ulaiki raisi. Ike ngam mndru dhwamana wa sirikali yahe. Utoreyo. Pvange nonda. Kamaru Zaman, he makalima yao ya pvibesela de mfumontsi, tsi mbese ila de mfumontsi rakaniyo, Mbeni waona na mfumbili, wandru waka urenga ya ukaya, holiho nde zambisho kandi zo raisi zirazimisho kangu djo djumwa, wandru waka lindo kaya, ye discours yahe waziri wa habari za ndani ngeredjo dingoni. Lakini le tasi linu, haridi ha confirmer harimwa ze média zahe ntsi kamili, ya uka kwana urongoa uka mi kadjuredjeze makalima ngu dingoni. Pvanu, rambushiwa. Ndo pvanu. He, ye mapoliticiens yahe le bavu. Rowalione yezi leo. Rowatsoneza ukaya o Ngazidjani ho ngono ze réseaux sociaux, wakantsi wadje Mbeni aho wadje waone ye actualité djo ka Mbeni. Ye mfanyadje harumwa le suala linu, ili pvaparihane amani baina yeze ntsu mbili zinu. Sisi, rowalonezi, sisi, wananyani na nyinyi. Sisi, kidhwamana, emuhimu hatru pvake amani mdjini Mbeni. Parce que mndru udjo hamba hapvundra sheo. Parce que mndru udjo hamba hadja Mbeni hakoza, au wandru Mbeni waulwa. Zindrongo izo, ngariomba Mwenyezi Mungu, zitsidjiri. Ngariombao, rilaki raisi, he kawaida raisi akalakiwa. Sha pvanu, ngapvo ndrongo ikao ketsu lazimu ndo zishiana. Pvanu emidji hatru, zenyisiu, zilo ne mashababi, katsu contrôler. Pvanu tsi diwaze, kakatsi mndru yadjo paro fikiri, ukaye magari sirikali yodjo pvisiwa Mtsudje. Wo mdji wa Mtsudje tsi ndo wa uruma. Sha ze juhudi zatru. Ndo wana, ndo sana, nzo fanye zifanye, rilahiki, haina mndru ikao ngudjo dja mdjini Mbeni, mahsusu, raisi wa daula. Yahundre sheo shahe ne mastahi yahe. Yapvo karidja djomba. Pvake mndru arisindishe ba. Kadjidjo ziomba. Yapvo, enamna wele hapvo, ngapvo ze dhwamana za mdji, ndizo nihweleza wangu. Ngapvo ze dhwamana za daula, iyo ni mndru ngolego dhwamana. Namna wanu masula. Kamari ngudjo kana yo maila ngena dzima sudjoka. Ndendi? Nde mabudjo na yo maila. Mimi ntsu harumwa Union de l'opposition parti za kalitsi. Eka wala lika mdjo henda. Sasa tsila liko ka raisi wa daula ngudjo, amdjoka. Ngaribwao elinye makati yanu ili rihundre wakati muzise ye masuala yahanyu, ngasi pvamoja na waziri mzamani wahe mali ya Ngazidja harumwa yezi ya Mohamed Abdul Wahab, Kamaru Zaman Mohamed bin Sharanfe. Nambari nde ilawiyo, ngodjo para harumwa 357 77 95, uzise le suala lahaho itsoka lontsi harumwa wakati unu. 357 77 95, wakati nda unu ya upara, uzise le suala lahaho. Mtukufu waripara ye makati yanu. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ustadh Mohamed El Jauzi Ali Mshinda, tafadhali le suala laho. Barakallahu fika. Ridjibiwa na mpango na mndru wa manduwo, mwamlalika. Ngari aminiyo, afwan. Ngari aminiyo ye uaminifu wahahe. Mana riono harumwa udéputé. Ngamina, nane ze hazi pia yafanya. Ngamina masuala mayili. Naam, tafadhali. Ndo harumwa ze assises. Ze nvuu walo nizo. Na siwasa yaridjibiwa pvo wahenda, nano watsuhenda, ani ngari wanikwe haki yahawo, kaina wandru wadjeleza. Sha kawende, watekeleza ze ndrongoo zahawo. Ikao ngwariwakiliyo, kazidjarengwa, ngwadjo fanya. Ede suala yahangu, barakallahu fik. Suala ndilo basi hao? Ndilo basi. Naam. Bela suala ngamdjo fanya ka juste. Narenge simu ndraru, kasi ndraru. Nge udjibu ze ndraru, nge ridje renge ndraru. Salamu alaikum. Ngarenga usimu ndraru, yadjibu ze ndraru zinu, ili pvake wakati, pvadje simu ndraru zasa tsena. 357 77 95. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Habari za masihu kwezi? Ngasi pvamoja na ndopvi, ngodjihundro dahupvi? Alo? Ngari hadisi ndasi na ndopvi, ngodjihundro dahupvi? Mshambula Salimani ya Mahame. Mshambula Salimani ya Mahame. Naam, Mshambula, ngarushiliyao. Shandza niuzise mbapvi harumwa ye mtukufu wahatru wo karidjibiwa usiku wa leo unu apvo yandjia harumwa ze plateau za GTV. Ukaya riwozise mbapvi ye assises shini. Assises shini? Karidjelewa usoni mwe madhwamana yahatru kaye assises, ngandzao si maranya rike stable. Ye kwadjaona kaye wananyasi 300 watolwa hazini, kila ntsohole ngiyo riali 90, yapvo assises ngiyo nda. Ndrongoo ya kilo nyama 500. Keka ntsuelewana nayi ka assises, apvo ngandzao wo mwendo yahe maranya wende sawa. Ndo kalima la handani. Tsikandza niuzise. Ema mawaziri wahatru, mengoni mwa mze wahatru, Kamara bin Sharafa, yenge djo kiri rike wandru wararu rifanye shama sho tsangiyana. Heni mndru ngudjo tsangwa kado mbili, ni tsangwa kado ndzima, baha tsangwa kado mbili ya diyasi yewo mtsango. Ede makalima hangu nakandza riuzise usoni mwa mze wahatru Kamara Zamani. Marahaba mendji Mshambula, marahaba mendji kalima la Kingazidja, sha halelewa haundro, mtsango kado mbili na. 357 77 95. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngasi pvamoja na ndopvi, ngodjihundro dahupvi? Irfan Ibrahima. Yusufu? Irfan. Irfan Ibrahim, randzi Seleani hau? Ewa. Irfan Ibrahim Seleani, naam, suala laho. Shandza niuzise bwana waziri kwezi. Kana yeza barindi ni apvaha inu harimwa ifazi ya mwiso inu, walo wandru wa démissionner harimwa assises. Za barindi suala ya mwando. Wandru wa démissionner. Naam. Suala ya pvili, nakandza niuzise. Shandza niuzise ukana, ngapvo aula ya wakati ramba ngapvo demokrasi. Ena mndru ani ledjilika edzima basi. Ani mana karitselewa, ani ledji harimwa entsi apvaha ngilo lahe sirikali. Sirikali. Ye ledji apvaha harimwa efasi rilo nayo inu. Ledji ngadjo djuwa ukati mabasi. Kado ya pvili harongoa ndro yapvo. Mana wakati adjibu le suala wamuzisa yahe lisisi la kabili lewe. Mana haudjibu kana wandru wa Mtsudje, ndo waruma wana wa Mtsudje, wazise magari ya sirikali. Na humuzisa ukana, ye nguonodje eyahowa ne djumwa. Halafu ridjo handza ya tsantsa uwendo riishiye kwezi. Marahaba, assalamu alaikum. Marahaba mendji, tsirenge masuala undro. Ustadh El-Djawzi, ngamdjo fanyadje kaze proposition zanyu kadjaste hilo. Nende la mwando, El-Djawzi. Namripve mba nafasi mbapvi ridjibuye mararu yanu randzi, djari rirenge mararu yasa. Bala, tsizamba pvanu ndangu mwando. Yokaya, arende, radafize fikira zatru. Tsionesa mfano, uhusu ze ndrongoo za tournante. Yapvo ngarikwanao. Tsionesa uka pvanu, zasize hisa ze ndrongoo katsurudapvo. Eka idjayo kaya, ridungiye ze mbwana zahatru. Baada ze assises ngaridjo zidunga, no zi fikira zatru, rizaniye, rizidafi. Wakati yo djomkiri ya mfano. Ekedja, ngaridjo harumwa référendum. Yambo tournante nge tolwao. Katwi. Katwi, mfano. Ngaridjo mne campagne. Le, ce cas c'est dangereux. Yo hatwari. Kana udaza. Au, eka pvatsodja pvandziwa, ukaya ngiyo haki ya mando ye namna za pvanu. Wana, wadodumizwa mwazi sha kapvatsi ndazi. Zahura. Zaho wana waso, walo pvontsi dju pvanu. Ngaridjo djitamka. Inu, e maesha siasa he ntsi, eze mbwana za siasa katsurudia, le bundjo lidjo kandisa le 5 hata le 12. Zinu mbwana ikao ngazendeleao, ngazidjo katari. Ya, zendelea, haina daraja, ili ridafiye ze fikira zatru. E suala la msambula Salimani, sokana yedjo kiri assises pvatsina stabilité, ukamari urengedje wandru wadumizwa hazini wala, ne maesha pvatsina erdi ya panda, kilo nyama. Pvanu, izo rakafikiri, harumwa ze assises. Yoka ngalore, rafanyo utafiti wahaye maha 42, rarenga uhuru. Ili rentsi mishindzi ya nyumeni yahe maudu yahe Komori. Efasiri ya mishindzi ya nyumeni, ndo hundra mashauri yahe zitaabu zira mawentsi. Wandru watsanganye zifikira, wandru washauri ya zitaabu izo, ritsitse entsi harumwa ajali. Eka urenge mfano waho wanazidjana wadubizwa mahazini. Basi ndo wadubizwa bahi. Ngwasoma wendji, ka urenge ye université ya Komori, mfano. Na tsamba wandru ze mfukare. Haina mwaha. Ingo nunda. Eka wangale midji hatru. Ufaharu ulo ne midji upangana zimpado wa mabangwe. Ingo yatsuka yotsi ajali emile ntsi hatru. Ngo yotsuka ya nga ufamii. Wauza ze mulku zahao. Wauza ziunga. Wauza hata ze dhahabu. Ndo sababu mwana wasome. Yende yangu hasomo. Hatimizi. Hadja. Nda pvosena. Ndo mwiso wahe. Yandza djuwe pvalo wakati ola mba hindru, ola mdzadze na mbaba wauza piya hata yasome. Ike ondo mtsasho mba hindru yale. Ngapvo mndru djihadayo kapvanu entsi hatru, ketsi djumwa dzali pvo ntsini. Yo nde mana, rakamba uka, omkontsi wa assises za mada unu, ngaridjo rishauri ya mihime yo piya, rikena mwando wa mashauri yahayo, ili ritowe entsi hatru harumwa zitaabu lonizo, ripve entsi hatru harumwa ajali. Pvanu maudu, eke tsorema. Kena lomba weka mari we mdo homa, nidjo parisa ngodjo tsanganyiwa, apvo sontsi. Pvanu tsi djihadayo kaya, ze ndrongo zindro zindrwadji, zinka zindro paro nda Komoro, na riwane zitsidjiri. Na riombe dua, na rifanye zo renda, zitsidjodjiri. Yo nde wadjibu hatru. Yo ndo zamani zahatru. Sha tsi rufanyo ka zila zumbwa wala, sha sisi, wangasi harumwa protection. Donc, yo nde faida rakauziona, uka ze assises zinu, ya lazimu ende harumwa omdjibu e masuala yao. Bon, pvadjo suala ya mtsango. Tiyo? Dali. Tiyo? Ndo mtsango, ya manabira na tsula mbese. Pvanu hakika, rifanya maha 12 ya dauzo la mkontsi wa nyumeni wahe Komori. Daula mbo tournante. Ya hakika kidhwamana, lazima rafanye bilan yahazo. Leo idje tsanganyiwa harumwa suala ya ze assises zinu yahe maha 42. Sha ika wadjibu, harumwa mitwalaa piya, pvake mndro dzitso wahe bilan inu. Wende mana ndamba uka. Hahundra amani ye ntsi yahatru. Hahundra stabilité. Nakubaliana ke tuna tinu, e bei yahayo, ndo ndzima ye ntsi. Apvo ze wadjibu zahatru mrekebesho. Yapvo, kapvana ukabila wakati uwo. Eka trende zo usoni, ye amani ya ntsi, ye stabilité ya ntsi, ridiwaza, zila mbole nafsa mu. Leshela ntsi, amkiasi ukaya, e Komori, yo ne makamu, ne madhwamana, wa ushinda, wawaniye, amani iyo, wafikiriye maendeleo ya ntsi. Masuala ya Irfan, honeso ukana, e fazi ya mwiso inu ngapvo démission zindji, zinu ngazeleza ukamari. Ngazitsaho harara. Hauka sisi, rikaulinda, ukaya, za zinu za Idaraja nilonyo leo, yanzunisho wa Komori no wahama hame mwanku wazidjuwe, mimi expert international en politique économique. Très, uzisale suala. Yapvo ngamina daraja ya hadju, raha na Mohamed Daoud Kiki. Uzisale suala. Eka zitsuka za kifu leo, uka leo malideri wahatru wahele bavu mahususu, odo tsunjia wewe na wana wahe masiwa we watrendeza, na pvo sisi wahele bavu ngasi pvanu si de radio himariwane na Kiki leo. Sha ike leo Kiki, yadjia doto mwa Mohamed Ali Swalihi Manani, no vumbwa takinayi. Eka zitsuka za kifu kaya mpaka nya fulani nde yake ministre, hau nya fulani nde yake directeur, hau nde yake commissaire. 13. 13 ngwanishiliyo? Ya kaza yapvo, wassalamu alaikum. 13 ngwanishiliyo? Sawa, sawa, sha tsikandza nimuzise, haka pvumbo mala waziri yado tembeya, iho, eka mndru ngu tembo iho yapvo, mndru nge mndru hindrini, sha tsola haroha. Almuhimu, 13 ngawe yapvo? Aroha, almuhimu, uvumbuwa mndru yapvo, ndo ukaya heno ndrongo ne taratibu yaho mpango wahao. Eka Ibni Muhammad fundi watru rimstehiyo haukupea, yapvo, izo zaho dawe naye. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nasi pvamwedja na ndopvi, ngodjihundro dahupvi? Ngaorongoa ndawe na Asumani Saidi Mbeni. Asumani Saidi Mbeni, naam. Handani nganipvoshelo marahaba he mpango upvirao. Sha handani tsikandza niwambiye ukaya tsi diriki mbano ngo harumwa mpango waho udingo upvira. Ukaya idjo ka ndjema ukaya watukufu walalikao. Wado hamba ze fikira yahe embapvi watsanga harumwa omkaontsi. Mana pvanu ye omkaontsi nguona mada ntsanu. Haina mada apvo ngiyo na mada ntsanu. Halafu, karitsudjuwa rahadisi ndro, mana, owauzisao ngwao harumwa siasa. Na pvanga si harumwa mkaontsi. Sha karidjuwa nge ukaya, emtukufu yadja pvo, ze fikira zahe hakautsaga harumwa ye siasa au wo mkaontsi wahe midji. Ridjo ka omalahoni, ridjo djuwa uzise masuala ndro rundre faida he omkaontsi uwo. Sha mi tsikandza nusele suala ukaya, mheshimiwa ulo yapvo, e fikira yaitsanga harumwa ye omkaontsi unu, fikira hindri ridjo djo ushinda rindjiye, riundre mazaidi kwezi. Salamu alaikum. Konsezo asizi de fikira waitsanga. Ngarengayo simu ya randaru, karamba ndraru, handraru, 357 77 95. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahma. Salam kwezi. Pvunguza mbapvi radio mwandzani watru. Barzanasi. Amani kwezi, ngarihaditho ndasi na ndopvi ngodjihundro dahupvi. Barzanasi. Salama, alhamdulillah, ngasi ndasi na ndopvi. Salama, Nuruddin Mbeni. Naam? Nuruddin Mbeni. Nuruddin, hau? Naam, Nuruddin. Nangani uzise mtukufu ulo yapvo kwezi. Oli wandeze dhwamana wazibisa djana. Kwa kakarja duwaza, le suala, amina suma suala mayili. Le dzima, ndo hayati wahe siasa ya djana. E djana dje, Raisi Sambi yadjo wa bloqué wa Mbeni, yakahambiwa yende yafanye le bundjilo lahe pvo bandani Hassan Assoumani, leo dje. Ila kadha pvili, eka karitsudiwaza ye discours ya juzi yahe investiture ya ASECNA, ye mwahe daula, haonesa uka harumu wandru pia bade ma notables wende waone ze partis opposants yahe pouvoir. Eka mari zamani haka parmi ne wandru warumwa wao, ele djawabu lahe parti opposant, wawanika ye mwahe daula hindrini hata yatsongeza watsodjo kantsi pvanu pvwadzima wahadisi, harumwa mkontsi unu wontsi. Wa alaikum salam. Nafasi ya wandisa ilo djo kandza wandisa, harumwa masuala ya djava. Djo ndo heshelezi ze masuala ka ngana wa. Mdjwalisa ye la mwiso linu. Udhukuru kaya Sambi haparo dja Mbeni, hazilwa djao. Hazilwa, hafanya le bundjilio banda na Hassan Assoumani. Hafanya le bundjilio banda na Hassan Assoumani. Ndjaparo wafiki mimi harumwa ye mashasi sangu. Ndjaparo wafiki ndrongoo itsuka ujontsi, yozi ya raiya, au dhwamana, udjitamka. Apvo izo nambao, harumwa ze ndzidjiriyo, ngaziro, iyo nde kawaida za mbwana zahangu, harumwa maesha ya siasa wania demokrasi. Yapvo ntsina wamba ukayi zapvira zipviri ndro. Ntsina uzamba. Ntsina wamba ukayi zapvira zipviri ndro. Ya pvili, Raisi harumwa wandru pia. Raisi harumwa wandru pia. Paro ruma watsahe opposition. Kao hwende wodjibudji. Ah, pvanu, ngapvo ze taratibu. Amreko mfano. RDC ya Mwinyi Baraka. Mwinyi Baraka udjaye. RDC ya Mwinyi Baraka na djaye. Yo zona mushkili za mahakama. Embidi ya Mwinyi Baraka, ngiyo ne ma élus pia wa idjanibu isho. Ze parti zikakubalwa kisharia, hasibabu nde ni wandru walo na pourcentage fulani, hasibabu ma élus. Hunu yambwe mahakama dja hundru. Ika ngotsaho. Ika ngotsaho. Wizani. Rawa siasa. Rawa sharia. Ilazimu ke zidjanibu izo mbili zirengwa. He amani he ntsi. Ani kuna udjuwa. Djanibu ilo na madéputé mayili, ilo na maconseillers. Wilo ndo kayo tsi ndro. Apvo mtsaona pvo kaya, izo pia, ngelawanao, eo, owarumwa wambiwa wambe ndo wendi. Eka ze juhudi zifanyiwa, ye warumwa wambe ndi. Hauka mimi nirumia djo, ndjatso djo djibu. Djo tsandjuwe izo, mndru yambo adja nambiye. Eka wandru wenda mbiwa kana mdjeka kamdjadja ngamdjo bihwa. Yapvo wadjo djibu. Pvanu yo radjo renga. Ukaza ndrongoo zo za kweli za msinadi. Engeze hutuba zakafanyiwa ne bwana Mustadran, zika hutuba za usalisha. Zikaisha hutuba za matoreo. Yapvo kedjaka ndjeshiye hutuba raisi hamba. Sha kadjamba, epvanu wandru warumwa, ewanu kwandru ngwendini wambiwa wandru. Sha tsorenga mfano wa inu RDC mfano. Na mwontsu kaya, harumwa mkontsi wa kidaula, pvalo djanibu ya siasa, ilo na wandru wao niko aminifu, wavotewa, wandru wao, ikao lazimu ke ngone place hao. Ha usikitifu kazidjedjiti. Apvo randisa pvo ntsi uhe ya fikira ya Asumani, fikira ya Watsangendi na harumwa ze assises. Bali samba ka. Isa dungo mpango harini. Pvanu, mi ame harumwa parti politique. Yambo parti radhi. Ritwaliya ze fikira zahatru. Za mtsango harumwa ze assises. Rirumu wandru wende wazidafi. Kazidjaka zapvo. Ngaridjo ende hata mwiso. Wa zinu, zinu pvanu tsuka urudia. Kari urudi. Ngaridjo ende hata mwiso, o pvanu zinu ngozi tsuka urudia. Sha ngarisikitiyao. Sikitiyao, pvo yakaya, e jimla ya Wakomori kwadjaka pvadzima harumwa, kotsa manda unu ulo na faida ya ntsi yatru. Hambwa, kayambwa, ngwendo watwaliye maudu entsi yatru. Ngasikitihao, wo wezendesao, watrao taradudi, watrao tuhuma, harumwa ze démission za nusiku. Yawo matroromo. Pvenge, sho natsanga, ndisho parti radhi watsanga. Masuala ya 13, haoneso kaya, enda kabide mashindane na Kiki apvaha. Sha nyi nde mwaka urenga Kiki, mwa avance katsele wandro. Nteke ngushindane na Mhadali Swalihi, yado mdharau, no ambe nde kaburi dju. Pvanu, ni 13. Mwana ma 13. Pvanu bwana, hama za siasa, zinu zo kazipvahulwa watinu wa shanoni. Ani kapvana mndru udjo parusu butamba tsirithishiwa maswa. Izo kazijaya. Zinu juhudi za hina mdzima. Zinu juhudi za hina mndru. Sha kapvana mndru ya fardhu shokaya, wende walazimu wane bwana inu, zinu mndru djinika, mndru wana. Na 13 mndru nimdjuwao, e mndru wa mbwana. E mndru wa mbwana. E mndru wa subuti yambe tsami. Sha tsi lindo kama ngudjo sindihwa. No. Ye hazamba ndo, wakati yadjitamka nde candidat wa gouverneur, zishauri zahe waishe. No hasubuti. Hadjiconfirme. Hadjiconfirme. Sha iza dunga pvo, en tout cas, mimi ndjaparushiya mawaratha ya maswa yafanywa pvahanu. Ikisiasa tsahadjuwa kaya mongoni mwa wandru ikao wadjane échec ya Mamadu, raisi Sambi, no makati yanu ngwa konsola tabu ndzima ena Mwinyi. Ehe, halafu idje kauha, ye makamu raisi wa Mamadu, hadja nge ndena Azali Assoumani. Houmed Msaidié. Oui. Inu kaya PDC, Juwa, RDC ngo pvadzima, yo stratégie yahawo ya kiparti, ika mtsina udjo djiruhusu, ni watarumu, e namna ikao, ndo one maslaha ya siasa. Yo tsi kawaida. Sha mdjo djibu e suala ya Msaidié ikao nde secrétaire général wa he parti radhi. Nihakikishe pvanu ke parti radhi kadjaparo hadisi suala ya yezi ndasina président Azali. E parti radhi, amziredjei. Kadjaparo hadisi suala ya ezi ndasina raisi Azali. E parti radhi iwonana na raisi Azali usiku dzima. Hamuhakikisha uka ngarindao harumwa ze assises. Sha kapvatsi ndrongoo zendo djumwa pvo. Ipvenge, ono ambao uka pvanu eradhi kurube yezi zo ndrabo. Yezi, eradhi ngwa opposition harumwa ye mswarifu wa hezi. Eradhi yo parti d'opposition. Sha karitsu harumwa mkungumanyo, pvanu emana mbo ni opposition ni pouvoir, kaunga pvo ndo wazambao, ndo kaya, pvanu opposition, mfano yamba ngedjo kaudja hunu, yahowa. Kwano mfantsi wao. Karitsi harumwa mfantsi uwo. Sha tsi parti ya ezi. Pvanu mparushana, mdzima ndasi yanomewa. Ezi ndi, ezi dhwamana, ezi posto, ezi mwanyiso fikira. Kapvatsi ngapvadzima rilio yapvo, harumwa ze mabwanyiso pia. Ndrongoo ambo tsi hale yapvo, heli. Ye tsi hale yapvo, mimi tsitoka za baula, mi tsitoka za baula walimu dunia. Nadjo ndo amba mi amwangalo falki djao. Haina zidjo udje parti ngwadjo djitamka. Sha yo na bao. Omwendo ulio harumwa sirikali wa urwaria ze nafasi za demokrasi harumwa entsi, kwatsufanya namna yuka wandru wadjo wadungane. Wadjau 13, apvo mfikiri ukaya, yale suala lahe la mwiso heze mbwana zawo na ASEC, dayo na wadani kawe sahadja, kandza djuwe, engwa mbwandru wende wawana uribaka ugoboni hu. Mimi, nkodo yangu amani. Amani. Hwishando, tsizamba no pvanu, yoka izidjoka baina he ya hwani djumwa, nandzo amani harumwa mdjambeni. Hwishiya, Emana nlaniyo. Omndru walilwa he demokrasi, ndo ko mwiso hazo utia nkodo harumwa zentsi. Mimi ngamwaniyo amani. Ngamdjo hamba hadisi. Ngodjo kaya rangu nazalwa. Hata leo ndja paro wane kode. Hata buna kamoto. Mi wanga na tazi dja daraja ore matsitawa. Ese de mana ko kaone tiso da wasu paro. Kawambwa tsikandza nionese ukaya. Eka ndrongo za mbwana za nkodo za izo ndja paro lolwa nizo wala ndja paro kanizo. 357 77 95, arenga uze simu ndraru. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngasi pvamoja na ndopvi ngodjihundro dahupvi kwezi? Wami ufundi Athumani pvanu mdjipara harimwa mdji wa Ungoni kwezi. Fundi Athumani Ungoni harimwa Edomba, naam. Fundi Athumani ngarushiliyao. Ungoni. Wami harimwa zi barnamaji kamba ndezenda opvapvo. Ngeziri djipvya uswafi mana leo ripvenu shuwa na ntrongo ikamba asi kariko zona. Halafu tsina suala moja nde ntsani mdzise, ntsani mdzise ndo mwenda mbepvoni pvapvo. Kamaru zamani. Na mtsano mtahadharishe rabuzi, ndrongo ipvo ndjo numdzise suala. Ndo kamba aswili, ko kwangu akana hali yako kahintole yayo. Amba wakati Nuhu intsi yarotswa, akana mwana mdrumshe mdzima. Basi mwana mdrumshe mdzima yo wakati wa intsi yarotswa, basi imeli yasha siha pvontsi, pvwasha buha wandru wame wengi wakotsaha mlole na mwana mshe nge mdzima. Halafu ari ambilwa amba utsorenga imbwa utsanganyise na impaha na zizo na izinkuhu pia pvapvo. Uwati harimwa nyumba wahilawa. Halafu wakatwala wafanya wanawashe pia. Pvapvo arenge wanawashe wale, awalodza na wandru wale. Be pvapvo Nuhu hadja hadzisa amba, eba mwanangu ntsomdjuwa djedje. Halafu zo ambilwazo, ambilwa amba utsoenda uno lwatunde zitrendwa za wandru wao, utsodjuwa mwanaho. Nkuhu utsoiwona twabia zahe, kula ndrongo utsoiwona twabia zahe. Halafu wami mwamotria suala la kiba baoni, namwona amba ngomdjimenya wakati mwengi. Mana wasi, ridungu wandru mashairi wakonesa amba قلوب العارفين لها عيون. Wandru wasoma, wandru wendza ilimu, maumo yao yena matso. Ilazimu rone za kikizo azifanya rangu mwandisoni hata hupara leo. Ikamba Mwinyi Baraka na, pardon. Andi Swalihi na wao wadjo mdzaya mara 10 zo wafanyazo. Pvapvo narudishe zo rilao. Basi suala langu ngeli pvapvo. Halafu ntsani mdzise nde mwendza baraka pvao mwenda mbepvoni. Amba, eba zintrongo zo azirongowa pvapvo. Atsosubutu anda hime harimwa i télévision nationale asubutu atekeleze zintrongo zo. Suala langu liziya pvapvo. Mana zintrongo zo ngezi muhimu. Marahaba mendji rielewa. Kamari zamani ngosho wandru wadja wa ureme mdaile o hehe li udjitamkao. 357 77 95, wakati nda unu. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Haroha, 357 77 95, wakati nda unu ya uparo usele swala laho. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ngasi pvamoja na ndopvi ngodjihundro dahupvi? Fundi Majilisi. Na? Fundi Majilisi Babajani. Fundi Majilisi Babajani, harimwa ya, naam. Fundi Majilisi au? Naam, ndiye, ndiye. Fundi Majilisi Babajani, ngarushiliyao. Ah, astaghfir. Usale suala, mashallah. Narende harimwa le suala, djo para pvanu, narende harimwa masuala, bo wakati usongo. Idjibiwa halisi halisi. Wayakayawo mwana hangu, bwana Kamari zamani mwandzani wangu. Nge uharimwa ze midia zanyu siku wa leo. Nge harimwa masuala? Djomba Mngu, masile suala la hangu lo dzima. Ye Qur'ani ya Mwenyezi Mngu Jalla Jalaluhu, ukaya, "أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم." Ridjo womba, rike harimwa zi amri za ho ufaume. Wassalamu alaikum. Le simu ya shenda, rengeze ritimizize ndraru, 354, 360, 357 77 95. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ngasi pvamoja na ndopvi ngodjihundro dahupvi? Nami mze Manyahurwa Nyadombweni. Manyahurwa, Manyahurwa Nyadombweni. Na mwanse militaire Manyahurwa arushiliyao. Ini ngamwandzo nuzise mwanama Kamari zamani yapvo. Ye pvanu, assise des livres yahe Komori. Au pvanu, e démocratie nde livre. E wandru watawala kapvadjantsa shiyo shahe livre ya Komori. Hata pvahina ndrongoo yemba tsodja pange. E livre ya Komori, enga djoka urenge yando. Renga we asisi nde livre. Mana kamari zamana ka député. Hambia ka dhwamana ministre. E livre ya Komori hindri. Esi karina livre yahe daula Komori keni ya djeto djana sharia. Ende le suala lahangu kwezi. Lycée hau? Ewa, livre. Livre, ah, livre ande tara ya yesi, ye ya tawala ya si livre nge mada mwedjeri ilo msomo. Ama de plan de Marshall, au de plan Hitler, marahaba mendji, marahaba mendji manya huru. Komori si karina plan. Ini ya djeto djana za haya. Hadja yetso dabwanya hula sharia sha nyumeni, yani yeziyo zo zindjeni ya djetso bale mna buku wa hahe. Ze asizitsa zinu ngazidjona buku lindro djine. Randise linu heya. Bon, pvanu sabuzi. Pvabadilwa sharia zindji harumwa entsi inu. Ikao, yodjo mkiniha harumwa mbadilwa sharia. Mndru afanye sharia sha sawa naye. Yaliwaze entsi, yaone maslaha. Zidjo mkinisha. Sha pvanu mwengoni mwe ze faida, marunda raka uyalinda, harumwa za sizi no mseledjei. Ndege handani wana wa Komori pia watsanganye pvadzima. Wakubaliana ukaya, karifanyo ze tabhith, rifanye mtwalaa wa uwezo wa pvadzima wa ntsi yahatru. Yapvo kapvatsi ngamdzima atsudjo djono kami pvo hari pvanu. Ha bahati mbi yote zadjiri. Ha bahati mbi, amzambo ndo, ha bahati mbi, zote zadjiri. Haukaya, wadjoka wende, awo, eni zidjwamba apvo, wasanga wadjwamba katsi wali. Yapvo, hama ngatsi ngudje, harumwa, ezafanyiwa, pvadjodja wasaya, wadjo wabadili, ani, ngilazimu, sabuzi, pvabuhe dalao, la swala inu, sirika fikiri, za sizinu, mwengoni, mwe malalao. Hapvo, sikitifu, kazidjenda inamna, wandru wakaulinda uka zende. Wo, apvo ntsi nde yalatsa. Wetsi mndru. Yentsi kamili nde yalatsa. Rikamba ka ngando raunde dalao, malalao, ya hizi tabu, zunda abo. Haina tabu ziliyo. Haina mndru yadjo towa mtsango wahe. Eka, ngasifanywa pvatsina fikra za intérêt. Itso nde intérêt yahe ntsi. Kapvatsi suala latsudjo shinda la mndru ashawiri. Nano, wambisa oze ntsi zahatru. Wadjo pvimisa omsinadi wahatru, ne zihamu zahatru, zandzo rifikira ntsi. Sheka ngaridjo rifanye assises. Rikena taradudi uka, epvanu nga, kazina utowe amana harumwa entsi, apvo reshuwe. Omswiba, wonde ntsi. No mswiba uwo, utsi wangu wa mishe, wa haina mndru pia raya, wahe madhwamana, wahe ntsi, ro wende sawo, ro wakaya, ro wadjao. Yapvo entsi nde yalatsa. Esuala la majlisi, fundi majlisi Babadjani, sele ukana, ebidori toize amri zaho waritawali. Sele ukana linu nde linu suala la Mbeni linu. Linu nelewa mimi. Mimi, mi toi. Mi toi. Nda sababu pvanu, Mbeni utoi. Tsamba ndo. Mbeni utoi, sha Mbeni ustehi. Haina mndru, itsuka uyontsi yadja Mbeni ustehilwa. Pvanu kinyume izi zipviro ze hamba, Mbeni watao taradudi, mdjo Mbeni, wadjitayarisha, warenge raisi wa daula, he meno mili. Yo nde namna zinu ngozilio. Yo nde mana namba ukaya. Akutsu vumbua opposition, tsu vumbua warenge raisi wahe daula, ntsu isha vumbua ka waridi wadjitayarisha warenge opposition. Oh, walahwa ne opposition. Yo kanga djo djari mdjilo Mbeni. Ngwadjitayarisha wadje warenge opposition. Ah, tsino koza djitayarisha, parce que opposition izo parti. Zudjani mbiza parti. E raisi wa daula, wandru pia, yo tsi sawa. Apvo ngedjo kuminisha Mbeni watsike apvo harimwa opposition. Eka kwadjala, eka wotsi, eka kwatsu harimwa ze parti. Au kwadjalalikiwa. Au, yo ntsao niwonese ukaya e tafauti. E tafauti. E tafauti ya zilo wambao. Kapvatsi mndru djo hana. Ukia, elo majoritaire Mbeni Mohamed Ali Soilihi. Ukatsi mndru djo hana. Hata pvaha inu? Ayo, hata pvaha. Mtsambe djau, wenga Mbeni ngo wono. Mohamed Ali Soilihi nge très majoritaire Mbeni. Yo pvatsike taradudi. Upande uwo. Utsinusea, ngozidjuwa ndo rana mi. Sha iyo, ze parti za opposition, izo parti. Raisi wa daula, wandru pia. Yo ndrongo tafauti. Yo nde mana pvoka, ntsuwamba pvake wandru, wasidishe nkodo, itso omdjini Mbeni. Ngiyo hama, ngiyo hama, ngapvo wandru walona nkodo wandzo waze exporter. Zo zivurizwa Mbeni. Zo karitsuzomba. Karitsuzomba. Kamaru Zamani, lino ntapvara ndjelewa yokaya mndru alawe harumwa yezi ngasina maha mili nge majoritaire, ngapvo wandru walona yezi ngasina maha mili ngo minoritaire, harumwa mdji wahao. Mimi tsizoea, mimi tsizoea wandru djo kana nezeri washindi. Fundi watru, fundi Asumani Ungoni, hamba ye pvandze fikira zenu ngodjo subutu ne ORTC wazambe, eka ubuliwa. Na tswenda une directeur wa ORTC andalik. Wo nyango. 357 77 95. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ngarenga uze simu ntsanu za mwiso, kasika na simu 15. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ngasi pvamoja na ndopvi, wodjundro dahupvi? Abdou Toha Swali. Abdou Toha Swali, naam. Holiho mtukufu Kamaru Zamani nge harumwa ze mimbari za GTV. Ijiwa halisi, iswala yangu henda nda yinu. Eka kweli, e raisi wahe daula, ngutsaho yatsahe shawiri yahe ukaya omronge kawe wazee wahatru ufikiri watsahe taratibu ya imaha 12 ya ukaya intsi yahatru yende dingoni ngandzo lusoni. Eka kweli ngutsaho shawiri, e maana ye, e maraya wontsi piya watsorenga fungu harimwa emikonsi janibu ndzima. Na huno e raisi, na huno e waziri wa hiza baza ndani ngwamba ukaya, waoche, esepando, aluka waruhusiwa, wafanya mikontsi. E maana wo ndo wadjo todjo kana ruhusa, halafu watoze fikira za usoni mwa wakazi hindri. Wadjau. Wanu woyo to fikira inu kande, wonyo, wana shauri ya ukaya ngwandzo wafanya bila imaha 12. E maana watru ndjo midjini hatru kabla waono wakazi wa midji, wawanike shauri inu, halafu wakantsi wawadjihadisi ndi, ingezo djo djile sirikali rani. Sha leo, nukura mbo ukaya, e ntsi ya sirikali, halafu yo wazee watru wadja wazinga unyobo hari pvanu ka inu ya hao, au kami ngamriyo. Ini kaula, ini ngamfikiri, inkedje kaye haza ifanya système ya kwamba ke référendum, président wahatru ya glisse baina, baadhi za nukutwa waliho ngwina fikira yandzo yabadiliye, ye tournante, ya ite hari pvala djazimanya wandru kwezi. Ivyao. Marahaba mendji Abdou Toha wa Swali, ngarenga uze simu ntsanu za mwiso, sarenge ya mwando, ngarinda uze nne ili ribaze ze simu, ribaze mpango. 357 77 95. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngasi pvamoja na ndopvi, ngodjundro dahupvi mtukufu? Oye, Ibrahim Madi, Mbaba Abdurahmani, Unzawiyani. Ibrahim Madi, ho mdjini Mbeni Zawiyani. Pvunguza mbapvi radio. Oh. Ah, Ibrahim. Apvo handa ningamshukuriye mtukufu wahatru, bwana Kamari Zamani. No mkubali leo yadje harimwa ze plateau za GRTV ili rimwishile mbapvi ba ri umwe mwishiya. Eza pvili, ani, nde upande he parti ravi, wakaya, waka harimwa ze, e makati ya handani, bon, mdru aka udona hama wo mwengoni wo mwa wandru wadjoka ingare opposition wa, wake kwaka harimwa ze assises. Sha bahati ndjema, mi mwengoni mwa wandru warenga fungu harimwa ze assises, tsiundru waziri mzamani mwahe ze habari za ndani, bwana Houmed Msaidié, nge yapvo nana Abdou Soefo. Halafu, ani zintoshe hambapvi wakati ikao waziri, wo mndru aka mwengoni mwa wandru ikao, ani mndru akahona hama ikawa ngere opposition, idjo mkinishiha ike zila assises, ani ndayizo zipvuhane na pengwe ika waziri mzamani Houmed Msaidié Abdou Soefo kwadjaka. Ehe, ye namnadje ani parti radhi waishiliana hata mwadjeliya, wakubali weshileze mngazidja yamba uka wakozi harawo uka utengweni wakozi kubali uka utengweni wahende harimwa ze ndrongoo zi. Suala ya pvili, nde wo mdji mtukufu ani wahatru wa Mbeni, wo wesa Mnyezi Mngu adjaliya wahundra ye sharafu ya uhambiwa uka raisi ngudjo waziri ngahe meno mili. Ehe, ye kamare zamani, mwana wahe bavu, mwana waho mdji, yaishiya ukaya ngapvo wandru ikao, ani mashababi ikao ngwambao ukaya mfano, sisi kartsi radhi raisi yadje hunu. Ye wana wangu wanasuhidje, haizila amani ikao ngwihabili wala ye ngwihabili daima, ho ukaya wo undru wa ho mdji wa Mbeni ne bavu wakati ikao ngarielewao he masiwa yontsi piya uka, alhamdulillahi, wo mdji wa Mbeni, yo référence nkuu yahe masiwa, référence nkuu yahe Ngazidja, référence nkuu yahe Mbwankuu ne Hamahame, uhusu ye amani no utulivu nano renga wandru ha undro. Ye mashababi hama nda wawo ikao, wo harimwa wandru walelwa ndro, ni wabaya hao, pvo wadjarenga ze maktaba mema yo, ngwanasuhi namnadje ile amani no utulivu wahe ntsi ne bavu yatru no mdji mtukufu wa Hamahame, ani na Mbwankuu Mbeni, ani ili ridjuwe ze ndrongoo izo zipvire ha undro, ye ngufikiri namnadje kwezi, amkazo ya. Marahaba mendji. Ngarengeo simu ya 12, be sha wandru ngo wendji ngarizidjuwao sha wakati usongo. 357, salamu alaikum. Alaikum salam. Ngasi pvamwedja na ndopvi ngodjundro dahupvi? Mi upa Faridi Ali. Naam? Faridi Ali yo mdjini Shomoni. Faridi Ali? Naam. Faridi Ali Shomoni harimwa Washili, naam. Nadhani unise mtukufu yapvo. Na zidjandza ke clair ho djibu. Harumwa le suala laho mze wa raisi nane opposition. Uka engu judge ngono ka haki hau tsi haki, ulo kaya raisi ya recevewa, sha wandru wa opposition watsi recevewa, na sisi ngarono ka wo wana wahe ntsi, wandru raisi ro wandru wahahe, wo wana wahe ntsi, djapvo kuwa wandru wa opposition wo wana he ntsi, haina mndru ngena ruhusa ya ho exprimer ze idées zahe, ze fikira zahe. Engu djelezo dje, ka yo haki hau tsi haki, wa recevoir nusu, nusu watsi recevewa, montsi. Namna ya pvili, ye katsuono kaya omdji wa Mbeni, wodjo handzihwa harumwa etarehi mbi yahe ntsi, kale lwa recevoir raisi kwadja recevoir opposition, ka wo mengoni mwa wandru watsangao ye démocratie ife. Mana ika washiliya upande mdzima, yaani le djili ka dzima, halafu kapvatsi djili la pvili, yapvo démocratie ngefao, na iyo harambi yapvo, ka inu ifu hali hodja hunu ntsi dju hama ndeze ntsi zindrwa djina, ndika tsuriya uka wo mdji wa Mbeni ngodjo handzihwa harumwa etarehi mbi, ukaya wo mengoni mwa wandru watsanga funvu kuu ya démocratie ife. Ya. Marahaba mendji Faridi Ali Shomoni. Ngarengao ze simu ya 13, karamba 15. Simu yahatru ya 13, endo pviye undjiyo, 357 77 95, ngarandzao masuala. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Unguza mbapvi radio, naam, ngasi pvamwedja na ndopvi, ngodjundro dahupvi? Alaikum, Hamid Said Hamadi. Naam? Hamidou Said Hamadi. Hamidou. Papa Hunais. Baba Hunais. Papa Hunais, naam. Mbeni. Papa Hunais. Naam. Karibu shiliya masuala yaho kwezi. Naam. Masuala yahangu yakantsi pvanu. Ledzima ngwalilo hapvo niveau, harumwa niveau international. Ye communauté internationale wa diffusé djana, pvo masihu ukaya, kwana uvalidé ze assises zilo hunu masiwani. Yo handani mwisomese kabali zamani, no wandru wahawo wahimiliya ye ze assises. Haizo, ze mahabari ya usari waswili ngasi nizo. Suala la pvili, za mumwisomese kabali zamani, na Monsieur Ridja, ikawe shelo suala la Mbeni Swafi. ukaya e parti ridja, wapvaha ro mdja Mbeni, husafihi no djewiri no fudhuli, no hamba zo wandzao. Ikawe secrétaire général wahawo ulo Paris, halapviza wa Mbeni. Surtout wa Mbeni, sababu nde siasa yinu, sababu nde assises. Ye maswala mngoni djibu hindri. Wassalamu alaikum. Hakika ngaridjo towa usibitifu uka Shatwa Abdu wahe ridja, halahuwa haundro mdji wa Mbeni, harumwa ye mwanga wa Facebook. Maître Larifo ika passage hunu, leo sha kadjadja, ntsudjuwa zadjiri hindrini, les informations raziparisa. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ngasi pvamwedja na ndopvi mtukufu, ngodjundro dahupvi? Hassan Said hunu Mutuelle. Hassan Said Mutuelle, naam, Hassan Said. Nde maswala. Mimi, mbaro ngona kaza nionese. Kaza nami, mtukufu Kamari Zamani, uka karisi harumwa démocratie. Ngasi harumwa anarchie. C'est-à-dire, nde ila Machiavelli yamba ukana, la fin justifie les moyens. Iyo nde mbaro ya handani nakaza nionese. Hari sidwa zokaya, ngapvo auteur yamba ukaya, la raison du plus fort est toujours la meilleure. Halafu izo ndizo sirikali yarumiyao, ngona bunduki. Hasibabu ukaya, e waziri wa ze habari za ndani, hasidiwa zoka djana, hadofanya maandamano harumwa ezi zapvira. Ele we zabari ni yandzo yazi ya opposition watameza hawo. Yo nde mbaro ya handani. E mbaro nakaza nionese tsena nkado pvili. Iza sa zionesiwa. Hasibabu ukana ndo mtola ndo hazini. Ye mapesa yanu, ya hwandru wakatolwa hazini, yenge onda. Wakati kawo, wamba ukaya harumwa entsi kapvatsi mapesa. Na pvo ngodjo ze mishahara yahawo. Yo nde mbaro nakaza nionese ha nkado pvili. Marahaba mendji Hassan Said, randzi Mbeni Mutuelle, usema swala yaho. Ngarenge simu ya mwiso. Ando pviye ubazo ze simu. Simu ya 15. Assalamu alaikum. Ngasi pvamwedja na ndopvi, ngodjundro dahupvi? Abdallah Saad Mnyadombweni. Abdallah ndopvi? Saad. Abdallah Saad yau? Naam. Naam, arishule maswala yao. Le swala lahangu ndalinu. Ye ntsi yahatru ngaridjidaiyo 100% ukasi wa maisilamu. Wo mkontsi unu ngamuamini ukaya, raha karidjaishiya ukaya ye maulamau ngwarenga ufunvu harimwa mkontsi unu. Ehe, ye usilamu wahatru ngautolwao, au karidjaishiya wandru wendo wadai wo mkontsi unu harimwa usilamu wahatru. Le suala langu la pvili ndalinu. Ngaridjuwa ukaya ngami harimwa o mpandro kabisa waheze ezindru. Ehe. Ye, ngaririhao ye mhuu wa daula, hau ngaririhao ye mawakala wahatru ikao wao ndo waka uvoti ye sharia, itsongeze mhuu wa daula yapandre kabisa ye zindru. Wassalamu alaikum. Yapvo risari. Kabisa ndi. Ah, sama. Esa handjia. Esa handjia. Sha eka hesa timizi pvezo baze simu. Salamu alaikum. Habari za masihu? Salama, alhamdulillah, Sufyan. Amani, ngasi pvamwedja na ndopvi? Kazwini Asumani, Kazwini Asumani, naam, Kazwini Asumani, hundro bahati. Harimwa le forum, tsandza bwana waziri yapvo yarumishie kwezi. E janibu ndzidu ilo harimwa ze assises. Mana wo ngo karibu hako harimwa e siasa, ngwarambuwao ukaya, ngapvo hatwari nkuu pvanu, inu nde yatsongeza wo watsundjia. Sha, isingo raswili hunu ndo usukaya, omkontsi kotsu wende namna ya ladhimu. Enyi nyinga mfalikiyo kaya, wanu wazihabili ze assises zinu hasibabu ndrongo ndri. Apvo ndapvo nakandza ni waswili kwezi. Marahaba mendji Kazwin Asumani. Ngarandisa urandzi atrende apara ya olande wa kume. Abdou Toha Swalihi, hauzisa ze assises au pouvoir ye ndjema esepani kanda wabulwa warongoa haotshe. Fikiri inu kamari hadjibu kado zindjo kaya ngwambo ketsi haki. Ze parti zirwarilwa, e demokrasi irwarilwa, Abdou Twaha, kana uredjea masuala ya uzisiwa. Harida uzise kamari ngawe na maalumati ukana, ye tournante inu, samahani, ye assises inu Azali hairenge ha mfaida ya tournante ya iuwe, hahondjeza manda na izo. Pvatsi zamba pvanu, pvisi za ndo tuhumu. Ngaswala harumwa ze assises, tsambe fikira yahatru. E parti radhi, karitsi d'accord, omtolo wahe tournante. Ngaritsahao, ze primaires ndo zanulewa. Pvake premier tour na deuxième tour, harumwa jimla yahe maraya. Yapvo ika ngapvo wandru walona fikira uka, non, non, netolwa. Na utsoleha. Sha mdjo kaya, harumwa e mahadisi yakao, hadisi harumwa masuala yanu. E thématique yahusu ze institutions, ye fikira ya shimia, ndo uka e tournante ibaki. Eka pvo ndrongoo zadunga apvo, ngaridjo zangaliya, ngaridjo zifanya ze débat, ngaridjo zi uwaniliya, toujours ha faida he ntsi. Pvenge tsina udjo tuhumu. Pvanu, raisi hakana azma wakati wetu natu, hakana mawakala oharumwa mahadisi yao, hakana parti, waka oharumwa mahadisi yao, heze fiki izo nishiya, mana ndjeka yao, e suala kaidjadja. Ibrahima Madi Mbeni, haonesa ukaya, ehe, harumwa omdji wa raisi Azali Assoumani, harumwa omdji wa Mbeni. Ye udjuwa nasuhe mashababi hindrini, holiho les informations rilo nazo ukaya, baadhwi ya mashababi ngwaonesa ukana, eka Mhadi Ali Swalihi kadjabulwa afanya omonano wahe yahowa, yapvo Azali kana mdji ya Mbeni djumwa. Yo nde heli baadhwi ya mashababi waonesao, ehe, ye mashababi yanu udjuwa nasuhidje. Andani, tsizamba ndo pvanu. Zilongozi djombe yao, randzi yahowa hata djumwa, pvake amani, harumwa mdji wa Mbeni. Na iyo nde ze azma, ne mabombe yo yalo no mdji wa Mbeni, ne madhwamana wa Mbeni. Sha tsizamba ndo, ukaya, omdji wa Mbeni kwatsina furswa ya uziya janibu za siasa zandzo zidje hunu. Omdji wa Mbeni tsi kiasi hao hudjambwa kwatsandza raisi yadje. Yapvo se ni mndru natsange. Ni mndru natsange riwaswili harumwa amani iyo. Mimi, iyo nde namna nadjo naswihi ukaya ye amani ndilo maslaha. Ndilingano mdji wa Mbeni. Ndilingano ne ntsi. Ndilingano no watukufu wadjila omdji unu. Hauka pvanu, tsiduwaze, ngari azimia la kiraisi. Sha pvanu eho yo, ohondo wa rume ntsi inu. Karitsina haki yoka, riwapvwesheo. She zo dhwamana zao za kisiasa. She omdji wa Mbeni, ndo wania, pvake amani, oharumwa ze ndrongoo zipvire ha amani. Hudja ne suala uka ewe mashababi, pvanu, tsizamba pvanu mwando. Zitsi ndrongoo za mdji wa Mbeni wasishe. Zi suala ya mashababi, oharumwa midji piya, suala ngiyo. Tsitola mfano, kamina akili ndjema. Yeka undru watre magari sirikali mndru mtsudje, watsona wa baba. Yapvo so subuti ramba omdji wa Mtsudje, warumwa wandru watra magari mndru. Eka rikubaliana ukaya madhwamana, nariwone ze mbwali zilo harumwa emidji yahatru. Kapvatsi mdji waparo ruma ekipu yare mpira, watsongeze wandru watsindzane hata wafe. Omdji wako djaye. Sha zahidja, zo hiwa wandru piya. Eka ngari sualao, ngarambao suala kimadhwamana, naritre problème inu, ye mashababi yahatru, ezi pvanu sababishao zo ndrongoo zinu, hindri. Tsunde mashauri, tsuniko mfano. Tsuniko mfano. Yoka, wanazioni zimfukare wala wa likoli. Watimize msomo wao. Watsonda pvo henda. Itso ndo harumwa marengo yahe midji. Marengo yahe midji. Yapvo kasina udhwamana. Si, kasina udhwamana. Na sina riombe, na rifanye nizofanya, ledzaha livuwa ontsi limwe ntsi inu, lisidjofuha. Pvapvo kodjovuka. Ibrahim Wadjau hatsaha djuwa, ukaya hadofikiri ukana ye radhi ngwadjoka harumwa opposition, ehe ye décision ika urengwadje. Hata mdji harumwa ze assises. Naritafautishe, naritafautishe ndrongo. Assises na yezi. Assises na yezi, tsi ndrongo za sawa. Tsizamba pvanu na mi tsi dénoncer, yoka mwengoni mwa ze échec za pariani harumwa enamna ze assises ya la kola zende ndo mdjimilikisho wa hezi ne ze assises. Na kedja lazimu. Ilazimu ke wa accompagner. Ebe nge karamba, ngandro harumwa ze assises, tsizonesa sha tsonga. Ramba, ngandro rawane, homoni. Ridafize fikira zatru. E ngaridjoshinda, au ngaridjoshindwa, sha ngarendao. Iyo nde namna e décision ya parti rarenga. Ngahona masula uka, kwatsuenda. She, freestyle. Iyo sikiti hao, holiho nde esprit ya ze assises uka unu mtsango. Ndapvo wandru wao watsubuliwa, harumwa marengo wambe zo wafikiriyo, ratowa unu mtsango. Ipvo ni shurira wendi. Apvo ngodjoka efasiri ya dictature uhara. Ngoziwa? Baini mndru urumwe gozi shavu ulo hara. Na kishikilwa zimuka entsi yatru ne madhwamana wendesao entsi yatru, pvake esprit maliyo ya kihara, ya hindri. Farid Ali Shomoni, maswala ya djibulo kaya bakisha harumwa Mbeni, ye haki, kamari hazivirilia. Baba wa Huneisi, mongoni mwa wazee wa homdji wa Mbeni, haonesa ya ukaya sha Twa Abdu, ntsudjuwa ka undru bahati wono mbapvi ye namna na kidini wa Alfajiri ya pvehe article uhusu mdji wa Mbeni, haka ukomante ya ukaya mdji wa Mbeni, kwadjastahiki, makadri wa iho ke ribahi, yani, hadharau pia harumwa omdji wa Mbeni. Eza ndrongo zinu kamari na ridja, ko mwana wa parti wa ridja, wana wa Mbeni mke pvanu mdharaulwe namna ila. Hamba mndru mdzima nde, ndzia hizo. Hao. Parashat Abdu. Ntsina udjibu. Ntsuamini ka mndru pvontsi dju pvanu, utsudjuwe sheo sha Mbeni. Harumwa emiva pia. Remiva siasa, remiva adabu na mila, remiva ya ilmu, remiva ya madhwamana. Ye, mimi ndja paro ndje likoli ya kufuru. Ndja paro ndja likoli ya kufuru, nde mana kao kudjadjo nusa suala ya mriadezi wa ukufuru, na bami na jawabu hauka Israeli likoli yangu. Wadjau, mbaba Hunaisi hauzisa, e communauté internationale waonesa ukaya kwana uvalide ze assises zifanyiwa Komori, waishiliya RFI djana, kalimana ya opposition arongowa, journaliste haonesa ukaya communauté internationale wahisa wahakikisho ka kwana ukubali ze assises zifanyiwa. Pvanu za communauté internationale zo nyangu rahano wa démissionner o. C'est pour ça que communauté internationale, zo nyangu rahane ma Comoriens, warenge zetu amana za hundisa zindrongo zinu, watsingo ruha mwemwe. Ya hata nungu yako. Hassani harida uzise démocratie, idjibulwa ye armée. De armée ne ma autorité wahe ntsi bidi wadjibali yedje. Ka juzi tosha haremwa matrakile dzitso, hakaza pasi ma un élu wahe ntsi wa ulemengu wao na trendwa hama nda shila kamari zamani. Sha pvanu hama karitswelewana. Je? Hai. Elisa mlaani dictature. Amlaani ze mbuliyo. Ngamlaani mzilo amdru atsirongowe. Wandru waridi waredjeyi harumwa masuala. Apvo ngwandzo nivue madzina wandru ntsina udjuwa. Ntsina udjuwa. E maulama ukwatsi harumwa ze assises ne ntsi ya kiislamu. Upande uwo, ntsuamini ukaya ngapvo mkomori tsuka uyontsi, yadjo ndo harumwa ze assises iyo keka wane dini. Sha, ngapvo ndrongo. Ye ntsi ngiyo harumwa miharibati, ratsuparukaniyo. Ya masuala ya dini, ya mashia, na masunite, na wasaya. Karidjaparukani débat iyo. Na ngaridjuwao ukaya, e masuala yao, yo tankodo harumwa zentsi. Ngamina yakini ndjema ukaya, zisirikali za rala nizo hudja pia. Haina sirikali warenge hatua. Uze ndrongoo zinu. Apvo ngamina yakini ukaya, zinu ndrongoo kazina rudi apvo. Antsi kazana ambe ukaya, pvantsi pake e maulama wao. Bien que ngamdjuo ka mawalali kwe wao kwa harumwa ze zizo. Sha ntsu amini uka Mkomori, yadjo ndo harumwa ze assises, ye dini ikomelo, eke Kadhafi. Kazwina Asumani, suala la mwiso hauzisa, ye ngorambuo ye mdru yapva ze ngo ndzidu, yandjia harumwa ze assises, atso mrambuo ye kamari ngu mrambuo, ye ngwelewadje, uka ngoredjei uka sirikali warenge ze assises, ngwelewa tafsiri hindri. Omdjimilikisho wahe mikontsi. Zinu ndrongoo mbi. Ngamina yakini ndjema uka, enge ze assises zinu zende harumwa e fikira mze watru Ali Abbas Salim yatekeleza le mouvement ya 11 août. Eni mtwalaa wadjo kafanyiwa, ufanyiwa dingoni mwe e suala iyo, kapvadjo karabisha harumwa ntsi. Sha ze tuhuma za mmilikisho ze assises kisirikali zitia taradudi, zitsongeza wandru pia kwadjakantsi pvadzima, ne sirikali kwadjafanya ze démarches za lazimu ike wakurubishe wandru wontsi pia, omfano ze hutuba za mashangazo za kufanyiwa. Zo tsi ki kawaida. E masuala isaka za kifu ngarindjao harimwa na masuala watiti ka udjibulwa ha ufupvi rihatimishe kati wo mpango. Kamari huvumbua ya ukaya, nta mpaka dapvaha Mohamed Ali Soilihi nge majoritaire, zabari. Yalo majoritaire. Na ngapvo wandru walo na ezi walo minoritaire. En tout cas, vote ya mwiso yapvira nde ze présidentielles, ende atrende akaba futile fanya zabiri. Baada ze vote ziroha ni mndru kadjufanya wizani. Kapvatsi wizani, unu kapvatsi institut za sondage zilio, na neka, eka hwendo amba upvenuza matso wona udjao, kiasi ukaya, Mohamed Ali Soilihi nge toujours majoritaire. Wandru wa CRC wahe le bavu walo harumwa yezi, ngwahukumudje heli ze swarafa za kisiasa zaho wazifanya? Angwelisa ondo he ki CRC. Nde ki CRC, sha tsi nde kibavu. Ah, non. Ye CRC wende sadje? Ah, ntsudju. Kamari Zamani, rikandza rambushiwa. E Kamari Zamani na Humedi wa djula nadje, wa parisana djanta wenda kantsi pvadzima, wafanya parti ndzima. Bon, e swala wa Kamari na Humedi. E swala inu toujours zindrongo za mbwana. Ndo wakati Sambi yakandze endjeze mandat, Mwali wa Tsurume. Radjunda makungumanyo ze parti za convergence pour me. Ili, e tournante continue, ili ra Sambi, eza tsende, tsifanya misafara 42, ndami namsaidie Mwali. Harumwa ze mbwana izo. Sha, e fikira rakanayo, harumwa mwandzo radhi, malheureusement, kadjishindwa panga, kadjishindwa waswili, ndo hutsanye janibu zindji za siasa rike pvadzima. Rirenda hazi rifikirie entsi. Ha bahati mbi karidja shinda. Mana mi ngamkiasi ukaya, parti 75, ama tsi Amani Komori, kasuruhusu wandru watsangia 50 yentsi. Ngamkiasi ukaya, ngapvo masharti, yadjo kubidi, janibu zindji za siasa, wake wandru wadzima, watsanganye pvadzima, ini mndru ado azemba nafsi yahe. Wandru wake pvadzima ni sentsi. Ndo pvala kuwa he parti. Kamari Zamani kandza rambushiwe he, ye ze décision za Mohamed Daoud Kiki waziri, holiho Ibnu Mohamed hakandza yadjuwe, kadhalika lini pviri, ye ngo kubalukana raisi wahe jamhuri nge udingoni mwahe ze réaction za waziri? Ah, eka ngu hano, yende raisi, yende ya lazimu, yaonese utukivu wahe. Eka kapvatsi fanyishao, kana wandru kwanu, kapvatsi mndru djo shinda azie mndru, ike katohumuka, sha mi ngamwamini ukaya, baadhwi, au wendji, weza hatuwa zilingwao ni waziri, weza habari za ndani, katsu serve yezi, katsu serve raisi wa daula. Kale besha yangi lo djema, harumwa ze ntsaguzi za 2004, hukaya ushangiria Mohamed Shanfi Ahmada Djabiri, 2009, hudja uka ushangiria Docteur Hamid Karihila, hudja wadja huka makamu raisi wa Hamada Madi Bolero, rikandza rambushiwe mibadiliho yinu, ne siasa ya Komori. Pvala mwandoni tsi honesa ze parti politique zangu izo na milite. Sha tsikandza nuhakikishe harumwa ze ndrongoo izo pia. Ya ukaya, ndjaparo fanya siasa ha faida hina samu yahangu. Oka contexte, ridjitsamka, harumwa ze ndrongoo ho wakati nezilio. Uzamba ndo ka, tsikatimilia, député, mwambi cha, champion Amada Djabiri. Tsi hawana na mndru, au haudhulumu mndru. Sha, he faida he ntsi ho wakati yo nakauona. Amweshelezi zo. Kwa wakati nakuhimilia champion, pvala mi hazi inu hydrocarbures. Tsikadjo kamna go risque. Harumwa nafsi yahangu, he faida yangu wa mishe. She maslaha ye ntsi nakaona wakati uwo, ikaunilazimisha, ukaya, ilazimu nimilie champion. Hudja, amba ukaya, tsimilia, Hamidou Karihila. Wadjau? Uka vice-président Hamada Madi Bolero. Oui. Sha pvo ila tsi après. Ila dingoni. Ewa. Non, non. Voti za wanu za Hamidou, effectivement, tsika vice-président wa Bolero, yakauzalwa harumwa convergence. Yo nde période ze djanibu za siasa raka pvadzima. Bolero hele harumwa convergence, uka hadjwandza vice-président. Hunu, tsipvehe candidature yangu, harumwa convergence, convergence wakubali, pvahendele she CRC, parti ya wavalize. Sha toujours, de intérêt, parce que wakati uwo rikawania ze intérêt, ze ukaye bala riwa ukaja bo ntsina unja harumwa swala. Sha pvanu beshe wandru wabuhwa. Ya wandru waruma fenya. Yapvo ngapvo défaillance za kamala. Yapvo ngapvo défaillance za kamala. Sha si tafadhali, rikubaliane ka zivoti zipviri. Nafikira ntsi yahatru pour demain. Hamaudu. Ndambuwe yaka kwezi zahe défaite ile? Inde. De kwezi yaka. Iyo ni parti ngonezo afikiriyo. Shani ba siasa. Sha tsi wambia pvanu. Karidjadjipange na mndru ndjo wadjipanga. Pvanu kamari zamani nge mndru wambwana ukana maudu harumwa nyi tsaguzi djo hudja ende gouverneur, ende président, unge na wana hahesa wapanga. Ntsina paro hambia. Maudu, naaminiyo. Wanu pvoke masulaha yahe ntsi. Kamari ka chauffeur wa taxi, ngamdjo ka chauffeur wa taxi. Sha wo ndrongo, kapvatsi mwana siasa udjo pvanu iketsi ka pvahari. Yahazo amane ndini, ngamdjo ka pvahari. Kalima la mwiso, kalima la mbayo, samahani, yaho mpango, ngari nafasi ya hundra dakika, yaho mpango pviridje, yeka ngasina ndrongo yabidi rihuzise radiwaza wipvirilie, neze naswaha zahaho ribaye yaho mpango kwezi. Eka nyina ndrongo ya lazimu nuzise mwadiwaza, nyi nde mwakane maswala. Tsina udjo mdjani pvahari. Tiyo dja mwamba ukaya, hutsoresheleza swala bo se udjwandzo lidjibu, ntsina swala ngalontsi, na tsukatari yo lidjibu. Apvo nyi mdjuwa. Izo mwapanga, eka mdiwaza, izo mananyi. Yo ndjo hamba kauli la mwiso, ndo pvoshila marahaba. E radio, e namna émission yahenda, ne maswala e namna mwayapanga, mwayafikiri, haka mkiasi ukaya, mnitundu ndo, kapvatsi miva, mwatsufikiri ukaya, mkini ndedjo hunasa. Yole kizo mana ki journaliste. Ntsi ndrongo za tso nyungo haza chao. Piga mshukuriyoni. Mniruhusu tsidjitamka harumwa masuala mendji ya tsomango. Sha la ka fardhu nidjitamke. Nibushile mara ya marahaba ushiliya émission inu. Ndune nishelezize. Kantsi, eka kapvatsi amani, yo hangamia. Mdji, eka kapvatsi amani, wo hangamia. Naritsanganyihe pvadzima, rihundre amani he ntsi yahatru, rihundre amani he mabavu yahatru, rihundre amani he midji yahatru. Marahaba mendji, wastamilifu wandzani, kamka udungale daho la GRTV, harumwa mpango wahatru Faliki ya Siasa. Harumwa mpango unu ridhibiti makalima mararu ikao yaka uredjei hakuu, ela handani, ndo unafasi ya Kamaru Zamanu besha nge harumwa ze assises wa imma kana djwa himili ya botsi lifanyishihe, sha umuhimu hahe ngwandzo unafasi ya ukama udunge djukiraki harumwa yezi, wo shau yake opposition, yapvo nge bidi ze parti politique zibuliwa ye nafasi zidjitamke, haina raiya yaninkiwa ye mastehi yahahe. Kamaru Zamanu hao virilia hakuu harumwa amani no usalama parene harumwa ye ntsi mahususu. Ndo harimwa mdji wa Mbeni harimwa Hamahame baina he ya Hoa ne djumwa ra Igabilini. Kamaru Zamanu havirilia wajau harumwa ze assises ya ukaya ye sirikali wajimilkisha hakuu hakuu ze assises zinu, na ngapvo harara ye makati yanu yahe ze assises holiho ndo wandru ikao wandiso jiunzulu harumwa she ikao na daraja yahe ye ma expert wahe mikontsi ya twaifa. Kamaru Zamanu harihakikisha pvanu kabla ya utsaha uwizani ne magaya, ridjeri kazi ya ukaya Muhammad Ali Swalihi Mamadu, hata mpaka ndapvaha nge majoritaire harumwa wo mdji wa Mbeni, hata pvadjo hudja voti, kinyume no walo ne zileo ngwao minoritaire harumwa wo mdji wa Mbeni. Yo nde makalima ikao riyazibiti pvanu, alimuhimu ngapvo radio ikao isangizwe na msharikiano, ngarombo Mngu ze émission zahatru zitsambalia harumwa ulemengu wa mafiha, harumwa entsi yahatru kamili ngarombo Mngu. Reza hao riziparisa zidje pvanu, eza hatru waziparisa harumwa misharikiano iyo, ili ye matangazo yalamuhe yeneye harumwa yentsi yahatru, wandru wadjuwe ze fikra zaho wandru wa siasa. Ngaripvoshela marahaba mendji wandru ikao wadjitamka pvanu, waparao ze masuala yahao, na muhano zwe ukaya kabla ya ulahana si mninkani ye barnamaji namna ikao ndo yakantsi. Ye mfumne ya maudu, Said Ahmed Muhiddin, raisi wahe PCN, ngudjo lahikiwa ni Ahmed Ismail harimwa ze assises no usilamu. Said Ahmed Muhiddin ngudjo djaonese ze assises no usilamu randzi nde masihu ya maudu. Rewaswili ye mfumtsanu ra Igabili inu, mfumtsanu ya Faliki ya Siasa, ngaridjo ulahiki ye mkalimani wahe ze janibu za siasa zilio kinyume ne yezi, Docteur Yusuf Said, ngudjo dja pvanu yapvane matso ha ushindana fikra ndene mkalimani wahe sirikali ya Ngazidja, komiseri wahe fonction publique, nana wajau ye matangazo ye amani ya ndani yadhwaminishiwa omwenezi wahe zentsi za mikowani, komiseri Ishaka Mda Uhoma, ngudjo dja pvanu yapvane matso wa matso ndene mkalimani wahe ye opposition. Ngarimuhakikisha oni ya ukaya ze ntsihu zinu ngaromba we djala wainza, holiho nde hawa ilio na Abdallah Abdou Hassan, rende holiho hatsaha, rende rahadithi pvamoja naye, rirenge makalima yahahe, huhusu wo mswarifu wahe ze idara ye madirektori mbali na mbali walio harimwa ye mashirika, ukaya baadhwi yahayo ye migubanyo yandisa mwoneza hundra mwari mgomri, nana wajau ye namna yezi swarifuo ya Azali Assoumani ye makati yanu, Abdallah Agwa ngudjo zivirilia harimwa ye mifumo idjao iyo, djapvo ikao, ye miadi ngiyo hata mpaka nde makati yanu ya ukaya Muhammad Ali Swalihi Mamadu nge tayari yadje yaonese ze ndrongoo ikao hazifanya harimwa entsi inu, ye mishindzi yaye hantsi, nane hawa ya siasa ivumiao harimwa entsi, harikubalia hata mpaka ndapvaha, lakini hakahenda harimwa lisiwa la Ndzuwani, hakikisha uka ngudjo hudja harimwa muda mshashi, ngudjo rasimisha e grand rendez-vous yahahe ndene radio ya GRTV ya hunu mdjini Mbeni. Alimuhimu, mka pvamoja na Kamaru Zamani Muhammad bin Sharaf, invité wa mfumraru ya leo yinu, hakahwenda na uhojiwa ni Elarif Djumwa Madingazi, harimwa cabine technique ikepvaharwa ni Naswir Mze Abdou Djawan, ngaromba we djala wainza upande wahangu, ridje rienshe pvamoja nanyi, mfumtsanu idjao harimwa ye face à face, maudu ngamdjoka pvamoja na Ahmed Ismail, pvamoja na Said Ahmed Muhiddin, ndo usilamu neze assises. Ibni hakanuzisa, atsidjwamba tsirantsi le suala lahe, kamari, inga utayari hahe wenda harimwa matinali ya ORTC mfumtsanu. Matinali. Matinali, tsina gari lo. Na loka ya, ala kulli hali. Kamna pvira harumwa GRTV, harumwa invitation ya ORTC. Sa ino yandzia pvanu. Sha tsi namna iyo. Tsikandza nitowe ushahidi, atsidjo dja hamba, tsi namna iyo, tsidjo dja hamba ndjauzisa. Tsi namna iyo. Sa ino message tseyi. Sa ino. Si ngaridjuwao ze kawaida namna ye matangazo yakao fonctionner, ze gestion za dhwamana ni yo tsi namna ze invitation zikao fanywa. Marahaba mendji wastamilifu wa GRTV, ngaridjo onana mfumotsanu, ahsantum.